Aloha hou. E nānā wikiwiki nō paha nā mea hoihoi i loko o kēia mahele. Um, ka maʻamau no kēia hele ʻana o, o lākou, uh, nā hana nō hoʻi o kēia mahele o ka moʻolelo, uh, pili nō ka hele ʻana, kipa ʻana i ka ʻāina, aloha ʻana aku a Hiʻiaka i nā wahi o ka ʻāina ʻē aʻe, ʻeā, nā wahi ʻāina a pau. ʻAʻole wau nānā nui i kēlā ʻoiai ʻaʻole wau nānā nui i nā oli, ʻoiai paʻa ana nō hoʻi, paʻa ana nō paha kākou i ka noho i ka noho mau ʻana i kēlā me kēia oli a ua nui lehulehu nō nā oli i loko o kēia mahele. So, ʻo ia ka nui o kēia mahele o ka o kona hana, kona hele ʻana. Um, ka mea hoihoi nō, let's see, a pau ia oli ʻana, hele nō ʻaukai, aia nō hoʻi lākou ma Puʻuloa, Peʻekaua, uh, aia nō i Honouli, a luna kēia o, o kula o Honouliuli, nānā aku iā Puʻukapalei, nā wahine, nā wahine o ka maʻo. Kekahi mahele, a kekahi mana o kekahi mana o ka moʻolelo, ʻōlelo ʻia nō, kekahi mana o ka moʻolelo, hōʻike ʻia nō nā wāhine o kēia ʻāina, ʻo ʻEwa, ʻo Puʻukapalei, ʻo mea, Honouliuli, aia nō ʻo Hiʻiaka e huakaʻi ana i laila. A ma kona ʻike ʻana, aia nō kekahi mau kaikamahine ma ke alanui. A e e hana, e hakulei ana me ka maʻo, me ka maʻo, um, he ʻano, he ʻano lāʻau kēlā, aia nō paha ma ʻaneʻi, uh, ka hoʻomākaukau kēia, ka maʻo. Um, there you go. That's a native cotton, yeah? Aia nō, aia nō he pua no kona. I don't know, inā ʻo ia nō, there looks like there's other ones too. Pink, red flowers, dry ships. I didn't realize that there were other, oh, but they're both from the same genus? Family? I don't remember. This is au, Abutilon, Abutilon. So, ua like nō, ʻano like nō paha kēia mau mea ʻelua. ʻIlima like flowers. Oh, okay. Me, ʻo ia nō paha ka mea e kui ana, a maopopo, ʻōlelo wale nō, maʻo, ʻeā? But, ʻo ia ka mea hoihoi, ʻo ia i loko nō o kēia, ʻōlelo ʻia, nā wāhine o ka maʻo. Nā wāhine, nā wāhine o ka maʻo. Akā, ma kēlā moʻolelo ʻē aʻe, aia nō hoʻi lākou e, e hana ana i lei me kēlā pua, pua o ka maʻo. Um, he hoihoi nō ka naenae aku. A ma ʻaneʻi ʻōlelo ʻia mau ʻelemakule kēia hoihoi nō. Um, so ʻo wai lā hoʻi kēia? A pau ia pane mai ʻo Puʻukapalei. So kēia nō ka ʻōlelo a Puʻukapalei. A he mau ʻelemakule lāua. O mahi ʻia aku ke kula lā, kanu ʻia, kanu akula ka lau ʻuala a kupu aʻe. ʻAʻole nō mōakāka loa kēia wahi o ka moʻolelo, kēia mahele, kēia mau huaʻōlelo e laʻa lā nā hiki ʻana mai nei lā he umu ia. Ola lā nei make. So, aia nō hoʻi ka ʻuala i kanu ʻia, a maopopo inā ulu aʻe a nui, but um, ka mea hoihoi i maopopo iaʻu, ma ʻaneʻi nō ʻōlelo ʻia, ʻaʻohe a māua ʻai. Oh, ka mea mua, ʻO kā māua wale ihola nō ia o ka lawe ʻana mai a kou kaikuaʻana a hoʻonoho ʻia māua i kēia wahi lā. So, na Pele nō i hoʻonoho iā lāua, uh, māua, yeah, māua, so hoʻonoho ʻia lāua i kēia wahi ʻo Puʻukapalei a me kekahi aʻe. Inā nānā pono ʻike ʻia nō paha ka mea, ka lua o ka, ka mea i hoʻonoho ʻia. But, hoʻonoho ʻia lāua ma laila. ʻAʻohe a lāua ʻai, ʻaʻohe kapa. Hoʻokahi wale nō o māua kapa ʻo ke pili. Um, kēia ʻōlelo ʻia pau ke ahi a ulu mai ka pili. So, kēlā ʻano, the grass, yeah, ʻo ia ka mea e, e uhi ai iā lāua. Kēia ʻōlohelohe, yeah, bald, uh, old men, old guys, bald, bald guys. So, you know, ʻaʻohe o lāua mea. Hoʻonoho ʻia nō ʻo Pele iā lāua i laila. ʻAʻohe ʻai, ʻaʻohe kapa, ho and then just aia nō ka ka pili ke ke ulu nei. ʻO ia ʻo ia ka mea e uhi ai i luna o lāua. A ʻo i ka mea like ʻano ma nā mana ʻē aʻe o ka moʻolelo, ʻōlelo ʻia nō um ʻaʻohe ʻaʻohe mea, ʻaʻohe kapa, koe koe nō ka pili um ka ka mauʻu pili e ulu ana i laila. Yeah. Kēia huaʻōlelo ʻūkīkī, ʻūkīkīkī, hoihoi kēlā ʻōlelo ʻana. Um, when you do ʻūkīkīkī, it just is read up um, of ʻūkīkī. So ʻūkīkīkī is tiny, small, and just just to prove it. Read up ʻūkīkī. So ʻūkīkīkī, ʻūkīkīkī. Um, tiny, small. A me kēlā nō, uh, this is hoihoi, a hele ka maʻo a ʻūkī, ʻūkīkīkī, ʻūkīkīkī ka ʻai ʻia e ka lā. ʻOiai kēlā wela o ka lā. Ma kēlā, ma kēia ʻano, me kēlā nō hōʻike ʻia ma Lua Loa Lei, ka hana a ka lā, he hana o ka ʻai ʻana o ka lā. Kohu mea lā ke ʻai nei ka lā i, i kahi ʻāina. Ma muli paha o ka wela o ia wahi, welawela i ka lā puʻu o Kapolei. So, me kēlā nō, but hoihoi nō kēlā, kēlā ʻano, kēlā ʻano hana ka lā, ʻoiai ka noʻonoʻo o ka poʻe uh, Hawaiʻi. Hoʻomau nō kākou ka nānā ʻana ʻai nō paha kahi mea hoihoi ʻē aʻe, mea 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 i loko punahele, i loko i ona. I ke ahi a ke kaikuaʻana, nānā aku nō. So yeah, aia nō kona holo ʻana, nānā aku nō ʻo ia iā mea, i ke ahi e ʻā ana ma kilo, a ma Hawaiʻi. A ʻōlelo ʻo ia, a he kauā wau. ʻO he ʻoiaʻiʻo nō, he punahele na wau na kuʻu kaikuaʻana, a i kēia wā kaʻawale au. Pēlā ʻo Hiʻiaka e noho ana, manaʻo iho nō ʻo ia, he kauā ia na ke kaikuaʻana. Hoihoi nō kēia hōʻike ʻana, me he mea, oh, just ka, ke kuhi pololei ʻana, oh, he punahele wau ma mua na kuʻu kaikuaʻana, and then hoʻouna mai nō iaʻu a he kauā wale nō wau. He kauā ia na ke kaikuaʻana. Um, and then ka mea hoihoi, ʻaʻole nō no ka hoʻouna wale ʻana, ʻoi no ka mea, ka mea e hōʻike ana, no ka hoʻouna ʻana ia nei e kiʻi kāne i kahi lōʻihi. Kēlā mea lōʻihi, he mea ʻē aʻe e, e, ho, i hoʻokomo ʻia, ʻeā? Ma mua, ʻōlelo ʻia paha, a he kauā ʻo ia no ka hoʻouna ʻana i ke kiʻi ke kāne, but kēia he lōʻihi ke, ka hele ʻana. ʻAʻole ʻo ia kēia hoihoi nō, a lohe aku nō ʻo mea, ʻo Hiʻiaka, aia nā kamaʻāina e hoʻomākaukau ana e hele i Kou i ka pō leʻaleʻa. So nīele aku nō ʻo Hiʻiaka, E, e hoʻomākaukau ana ʻoukou a hele i hea? Pane mai lākou i ka pō leʻaleʻa, ʻo Peleʻula mā. A, i hea? I Kou. Hoihoi, ʻano nīele nō hoʻi kēlā. But me kēlā nō, koe nei lohe ihola nō ia manaʻo hoʻokuʻu loa i ke kāne a kiʻi aku nō hoʻi. Kēia he mea ʻoi, o he mau mea hoihoi nō ma neʻi, ʻoiai manaʻo ʻo ʻo Hiʻiakaikapoliopele, ua, ua lohe ʻo ia e a no ka leʻaleʻa i ka hula kilu o Lohiau. Akā ʻaʻole ʻo ia i ʻike aku ʻoiai ua make ʻo ia ma kana hiki ʻana aku i Kauaʻi. Akā ʻoiai ua lohe ʻia ua ʻano kaulana nō ʻano kaulana nō paha kona hana kilu, kana hana, kona hula kilu, a ua mamake ʻo ia i ʻike. A maopopo iā ia, e make koke ana nō ʻo Lohiau ke hiki aku i Hawaiʻi. No laila, A kāhea aku, E, e hoʻopae mai ka waʻa, hele nō kākou i Kou, a hana ʻoe i ka leʻaleʻa i ka hula. Aia nō kona manaʻo. So hoihoi nō hoʻi kēlā, a kēia ua hoihoi nō hoʻi. ʻŌlelo mai ʻo Wahineʻōmaʻo, ē, ua, ua kāhea nō ʻo Hiʻiaka iā lā, iā lāua e hoʻopae i ka waʻa. Akā, a ua lohe nō ʻo Wahineʻōmaʻo, a wēwē aku nō iā Lohiau, E hoi ka waʻa i uka, kāhea maila kō wahine. ʻĪ mai ʻo Lohiau, ʻAʻole, ʻaʻole paha ʻo ia i pae, i kāhea e pae mai no kākou. A wēwē ʻo ia, A, ma neʻi nō e holo ai, a hala kēia mau wahi o ka ʻāina. But ka mea ʻakaʻaka noʻu, a ʻōlelo mai nō kēia, ʻī mai ʻo Wahineʻōmaʻo, Hoʻopae ka waʻa i uka, o huhū auaneʻi kō wahine. A laila hoʻokō ʻo Lohiau. Pae ʻo ia i ka waʻa. ʻO ia ka mea e makaʻu ai, a, ka huhū o ka wahine. Yeah, some things don't change. Um, but mea, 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 holo mau nō hoʻi lākou, aia nō i ka ʻāina. Well, ʻaʻole, aia nō lākou e holo ana i ka ʻāina. A ʻo ia wale nō o kēia kuhi ʻana. Okay, mahalo no ka hoʻolohe ʻana mai.